News da phi nam. Ma thle ko. Tæ pyrtuit ka nai tip top da phi. Kur le yong nam. Jan da kai pyrtuit kai kam jan mit dur ha ko. Hei, hadil we kta kta ko. Ma di chem ga cha pyrthai na den. Tam ga pa ka list tæ. Khon. Oi be. Toh mare, toh mare, toh mare. Ile nam tu. Ho mem i be wat selfie ya. Oh, o khon kani sa ka wow sah yong i. Au sah ka yong i mo be. Oh, sah ka di kamra wat lait sa. Tu em ni. Ma. To be. Ish, chapoi phom re, chapyrthai mare. Chapyrthai hin bia. Ka bha ka ni ma khian na. Tang tu dapat ikan bia. Pun yong ki sa engwai ko. Ish, ka tu da ak lai ke chaka manusia da. Manusia ni maya se. Ish, in de parwa da tu. Dong na. Sa tu da em ba te ni te, da chong chit sa da yoh lok sa. Kitu sa chwa ni da na. Kitu sang de. La. Ish, em bha skit kini ma khian. Mem deu tama pyrthai. Katu da man ka sngi sa lai pa jaga. Por lai class ko, ai por wan class ko. Mi ko tang di mi lai na de. Mtam de ka lai pa ste. Ish, met kan thai ko. Kot te pa. Tip ka te la thiah ko mai. Tang kan te u je. Um pu thiah ka jan. E lai pa ka te le. Ches, kat u si bha, du khang duar ko. Masa ka chak smat na de, te yo ba ka dur khmat ko. Ta, kate le, good night. Oh, la dieng ungkor ko. Chok nga le la ak dieng ungkor. Yoh ka lang ka. Eh, chan ra bor ti mi to. La dieng ungkor ro be. Nang bun bun ba yung. O kwah ra ung. Ta ra. De, te biang ksaw yap, dem jok hai thiah step o. Tapi, yang um phi. Ha, phi le. Jan dap um phi. Ha, di jan hi. Kit hi wan na class phi? Ha Thomas la ya, phi wan? Oh, nga tæ Government Boys. Tang ka tæ so yang so 12 o sa. Tæ ye nong tha. Kam tæ hi ya so san tylli distinction yoh hi. Hi siam suk e. Tæ man yoh so den chan dong khawai u be nga dong khut i phi. Ta em pha nong ma. Ha. Tos kit phi BSc ha Thomas ka tun che sdang class phi. Ndi che sdang hi ta wai so che sa. Em hi teng teng yo swe chong class tæ smat lai wan. Kam tæ hi. Hei tæ la da dap um ma nga lai chwa. Tæ yan chwa nang em borok. Ma, cha ban. Man da dap tu fa dat ha Thomas la BSc ya, so phi hi. Eh. Che che, katæ ko peit khlut ka mhot na ya. Khe ani um boti. Chke ba ayo na than. Boti le khe kan pia. Ha? Da jan ta 9 je. La yang ka, ya la ju than ka. Abi, lai class phi? Ha, ma. Ta, lai so. Ta. Is. Katwon yow suk pait. Ong ko 4 je wai class ko. Abu alam ka test tæ ya lait ki nga chibet. Khan nga de. Ne mo wan phi. Tæ le siam. Em ne wa. Ti phi. Cho de. Le pha wan phi sini. Yow phi pha wan phi sini de. Em tæ wi kynthai yong. Sa wa yong i na. Cha sting ka jingmut kynthai ka tane. Che, me che kynthai de. Yong lai restaurant ma. Om re u ya restaurant mi ne. Che, yow phi man man kam tæ kynthai de. Tau ya i phi se. Mo jo pyndu phi mo. Kna kna cho nong mo. Ha? Kamon jait de katæ ka crush mi mo. Ha. Yow ne. Nyngkong de yow ka Instagram se. Tang bang pait ha ka kamni kamni and then. Pot ko ong. Manda ong ko be nga. Pun ha yong i sa yong wai kane. Sñiaw hun tem sien. Tangwa. So ong pha ka lien an. Tip kam wan am tem sien sñiaw. Ong. Oh, de. Ham tæ nyu he. Ha? Ka bha de yow mo, yow boi nasib cha khloo dat. Tæ su sem. Tæ su e. Ni pha lada slem no. Chat kane. Boi pun ni u he le, u knam ga. Che. Lada phi na, lambam do phi na. Che na iter ko. Lada slem dem damis na ma. Yow da mut pan chu mut phi na ka mon chat le. Rang mai ba. Pun na yong phi sa yong wai ko than da. Deu jam nong. Lai kim chong ki da. Sai. Kim tæ se le. Tæ nong ma. Tæ bai ma. Ni nga da. Tang i sengkel ina ni. Tæ le sengkel bi. Em, sia ba nga ma. Yung em kwah yung. Iwa, sia suk. Phi wi le tang kin phi yung. Motor tai ka kiti ka jana. Tang class 10 em pass wi ha nong. Ne ka ni pyrthai lai de. Ni ka class ma. Lai ka ni. Tang biang bai sa de. La ong class 2 em le de. Yo em is ne. To ina mo, ka ni na suk bai sa bai. To u. Lai restaurant ni ma. Lai ma. Pi ya chwai rang katæ ne. Katæ ben ma than ben ma ke mai pi. Lai lai. Ya bai pi dong. Ya ma. Are. Tu he em pass khet ka ne mo. Em crush ko pun sa em wa yong ka ta nong. Ko bam jam nong. Re ke alam ah. Tu wan class ka jan. Hap lai ah, ya lait i ngap than. Hei hei hei. Kum nga to pon lai am. To wa. Tu wan class ka yong. Tæ tæ ya na phi step mo. Na ne le de ki yu ke me. Em, em, em. Bna lok de. Ya, man de ben ko than de. Bna de ina de yo jur kong. Ong ko treat ki man ka sngi tip man de yo than ka tæ. Tip mit ki mai. Tip ki na. Man down ki. Pi la tang me nga pi. Sulu me ma. De tho nong i. Ah, tu he ma. Su nu ba. Dang biang por em dia. ta duwan la. Da phi. Oh, ha. Duwan class phi? Ha, duwan na. Phi ni bai ndun ne. Oh, tang tæ sa yang dok lai kam chi yang. Tæ ma nga dang lai cho. Ha. Hey. Ri phi da poi phi tu. Ma? Ya. Kafi, lada lai. Kafi. Class. Ha, ma. Ta. A few inches later. Ile a kai brum toh tuni u klam i pha mo yong phi. Ha, o, khon tre yung atsa. O, ile thi pu du pha. E, u tai nong kam tai u mut pha, man lai class le nong wa yang mit nga lai. Man da wan le ha chu i em u. Ntu i le u. Poi em crush pha sa. E, tip kai u. Ka kong em ka? Oh, em ka phi. Oh, chiwan ka? Tip ka tene em ka. La yaw na ma. U ong ka su ba yung sa. Chong, chipet po hai ka sa. Hei, nga u lai chwa ma? Ya chwa nong. Chipet po hai ka be de. Pat ka tele san je. Ong boy slem ka sa. Slem ka. Khe phi pun yong i sang wai phi le. Tang bar phone mem de. Has de. Koi jan em bar phone phi. A few inches later. Ada pa ru be. O kong duan phi. O, duan ada slem man phi. Kong wa ong su ba yung sa. Om yoh sñiaw de, de kut ka chi bnai. Te ste kong yoh sñiaw yu lai ki por. De khon lali chim tu dai re. To be. Chim be. Kong u lai ma? Yang doi la kha sa. Te biang nong kong. Oh, de biang. Lai ma kong. Ta. Eh ma, ra. Oi. Oh. Ha? Te yom. Me me ne un ke o se ni. Hey, that. Yoh num par ka sne tu chong wa yong i. Te de biang es ne me te. Me dat katu yoh nga pynjan nong, ak phone ka na man ka sngi. Wei, so pha ka li mi ka, man de paslem i. Tæ ong me le toh hi, tang sarom yom. Me le de sarom net me de kut na. Mstep na det, mdam de yom. Post ba ka le man kat man de. Tæ toh cha me yap than se. Tam tæ. Kat nang pait, kat nang yoh suk. Pak. Miet kynthai ka. Come on le, ah. Propose ka mar khmat mare. Come on. Kat ni pyrthai tham me dan. Ti text eh. Jai. Rim, yow dor o yow suk nga. Kaman chaw le ai tæ. Sien pyrkhat o sarom o pdiang to wa, sei wi yong ki sa o. Tæ chitip ku bi yow i. Sang sarom a. Kaman chaw pdiang mri, dam mri. Chok pdiang o. Chok call o gat. Hello. Mih phi lait ka chak eh. Le ni le, le yin ki chai tu. Te bei pu yu. Oh, yung ka. Katne det nang chat nang tu ka. Sang sir. Yang na dep chat. Ha, um em na chi dep chat. Hey, come on, ke de yo answer. Te, what do you answer? Nang te pha wan phi. Nga le ju hi, nga le mia phi. Te nga tan na tu ustang ju chong ni. Te suk ke tu. We mia ya sa. Ite han phi ya te yang phi ai ta. Sin tu kates na suka. Em pher se. Te phi lai phi bo yo be phi pathan. Phi chan phi. Le. Nga mia phi. Nga le ju hi. I love you. Love you too. Phi ya te le ma you phone ni text ni. Ta, good night. Bye bye. Nadooh mi hadooh wa sep ka sngi. Jabieng da suiñ um chong ya i. Hello. Good morning, Ritu. Slem kha di? Ha, kamtæ hi phi wan? Nga tang kha, khleh di cha kamtæ. Le no, ka, em no te yung. Swe ya wan phi nong yong i. Boi, smart wan ka bei phi tæ daw yoh ki nong. Ta i. Ta yoh wan na kamtæ ma? Ha, ta. Ta. 5 minutes later. Phi rang chong ma la chet um chwa. Chai. Smart ma. Ha, ta. A few inches later. Ni yoh phi pai? Nga me pat Instagram ma. Please, khian ma tip ka bei phi hun yoh mai. Hun mat ko se. Ka bei yoh than da, nju em siang si nga. Ka ya na yoh jam no de. Hei sakit, sa chnong phi de bun ma kur rong nam. Ri phi mut phi nam i kur sa, kum em kur ke tæ a phi. Ha? Tæ le tæ Instagram tæ bo phi da phi nam. E, u booh o nong. Tæ yong kur tæ phim tæ? Yong Lyngdoh i kur i. Lyngdoh? Ha. Bes sem. E, le phi. On jan phi yong nam, nga le yong Lyngdoh tæ i kur o. Ha? Phi le yong Lyngdoh mo? Lyngdoh ste. Han pia chi kur i se. Tæ ste, i le o bakla i. Msap chwa i lang de to kli kur i no. Tæ ste wa be ki. Thok ka tu he na de. Ong guru dat man da ben ka nga dat man ka sngi trek i. Dei dur myu dei da ne. Man da ben ka dat. Kiaw na biar ka dat. Tang wa di yo na. Kun tu sing lang tu ka nang. Ora. Oi na da. Ma. Kamon kular mi i. Ong man dat ben ka mi man sngi trek mi. Kan pia dat man ben ka mi than dat. Kiaw na biar ndo. Ti che trek hi. Nga u ka dap u lait. I lait? Lem ta. Sñiaw sarom o khana ne phi. Chikur ni dong. Chikur? Chikur. De. Ka le bet chang de. Le. Jiske ta chwa lang da to kli kur mi nong. Kam no hu bai propose kynthai tang i kur kli mi, ma. Tæ ha u yo Instagram ta phi nam na ta mong bo yong nam sne kur ko. Ti chok ke dem nga dang kali le nong. Mhoi nong trust nga mo ka ni social media nong tæ ko dam. Bo ko dei wi that real life dei wi na. Sui king queen na nong. Yo mi yo. Kamo ak peng ke tu jis ngi that. Kamon tæ ka tæ daw treat mi. Tæ dam phi le. Ka tu da je phi se. Ina treat am kam mo. Ora. Ni tu ram restaurant la dang bon na to. Ora skin. Le na, mat le. Hewan pak phi bam na. Hewan chai tu. Wa le tengah ya phi na. Oh, oh, oh. Ma. Han pia chikur i se. Teste. Ye kam tu lai. Chwa ai lang sa tu likur i nong. Teste u dei ki. Slem sang ko. Oh. Thep kani he. Ki ym chong ni semen, semen jai na. Wa yang ka crush jam le tu. Yang mi ka na. Tu lam kam ko. To ong, myntu tem dam le ka propose. Ni pha sñiaw boring ko tam chong single. Chom sne. Nga na det. Hadu dep jai nga kam tu det. Sñiaw ne sarom, sñiaw ne swe tam tang. Propose ng tha det. Sñiaw ai sang me ne. To. Kam tet se ong ki le love is blind de nong. Tangwa krum dem ka ku slai ne yo de dem. Tho do wi nong. Kynthai bon ko tam. Chais ne. Ong mi nong. Ma bon ko le. Ham sñiaw ye kam nong. Tæ me dang dam hi me tæ. Nga na em tu tæ mi ka tang de mi. Nga em dam de ka propose. Hey. Ka tet sne. Nga la propose ka tet na mo. Ya, lai tu than dat ya do ka na mo. Hey, kli de kli kurs ne, ya love is blind than ko me. Oh, sket. To, to ne, khublei. Ta. Hello. Oi. Ile, chawan lai phi ni? Lai yaw. Tip mit phi ma cha? Ym tip mit phi nga. Tang nga nai tæ tip mit ha phi se. Kammon tip ha phi ne? Kamtæ nong. Toh, kamtæ soh ka leh. Tæ, kammon cha pyrtuit phi? Ka Rose. Ka Rose. Sñiawbang ha pyrtuit phi de. Thank you. Yong kur phi? Yong Sungoh. Yong Sungoh? O, tau he le dem. Rakur sa ru chna ko. Ka palak.